Fáilte Eochairfhocail, my name is Mr. O'Sullivan. Stadeolaíocht Mothúcháin. Ag deir an íseán seo beag mé ábalta ó crucail na hainlí sé thuiscint ó crucail na hainlí sé úsáid. Groan, humour. An Mothúcháin is láidre, the strongest emotion. Úsáideann an file, the poet uses. Níos mó eolais, more information. A all, to get. An rairc seo, this scene. Groanmhar, funny. Ceapan an file, the poet thinks. Cliste, clever. Gotubban, suddenly. Tagan an bus, the bus comes. Cailen sé é, he loses it. Níl sé ábalta, he is not able to. Cumar sáid a dhéanamh, to make communication. An tiománaí bus, the bus driver. Skillina sóisialta, social skills. Piece of spree, a piece of fun. Teddle an dawn, title of the poem. Léiríonn sé, he makes clear or he shows. Nach bhuilimid ábalta, that we are not able to. Fanacht, to wait. I gceart, properly or correctly. Anois dá mé ábalta, ó crucail na hainlí sé thuiscint ó crucail na hainlí sé a úsáid. Slán libh.